aku bekerja atas nama ibu, tak sekedar pemenang apabila tubuhku pemilik kehendak sahur. Aku melihat kebodohan abadi mengenai nafsu lelaki, puncak spiritual yang direndahkan penyembahnya. Gusti Allah, aku berserah padamu. Dari pengakuanku ini adalah doaku. Aku mulai dengan lentik jariku memoles wajah topeng hari ini, menjebak pengagum nikmat syahwat bernama lelaki. Anakku harus cukup dan kenyang. Anakku harus sekolah. Anakku tak boleh lapar. Anakku harus pintar. Duh Gusti, kalaupun keberadaanku adalah neraka, rahmatilah aku. Mungkin lelaki penikmatku beranggapan inilah surga yang terdapat. Sri, keluh kesahku telah menjadi hasrat, telah tertolong olehmu. Aku tak lagi memiliki dunia seperti dulu, sebagai seorang marhenis yang tertuduh merah kala itu. Aku sadar dan tak mau menjual diriku, sekalipun ku pahami banyak hal dari doktrinasi bapak bangsaku. Beliau mengajarkan ketuhanan dengan keesaannya, kemanusiaan dengan adab dan keadilannya, mempersatukan dan menyatukan dari seluruh perbedaan bangsanya, mufakat sebagai kekuatan komunal rakyat yang dibentuk melalui musyawarah guna keadilan sosial sebagai wujud daripada kemerdekaan. Tapi apa? Mereka bilang ini produk dajjal, prinsip pribadi bangsa yang tak beragama. Entahlah Sri, mau paham bagaimana mereka itu jika yakin dipahami dari katanya. Sri, kupilih kau untuk berkeluh kesah, bukan sekedar sebagai buang hajat asrak di bidoku. Kau yang ternyata bisutuli itu telah mampu menyimpan rahasia tanpa kata. Sri, politisi hari ini semacam kawan-kawanmu yang lonte itu, bahkan tak sedikit yang meracau kata-kata ilahi sebagai penghantar kuasa duniawi. Sri, aku menghormatimu seperti pada perempuan-perempuan lainnya. Bisa jadi kau adalah Sarinah yang termarjinalkan. Kau juga ibu dari anak-anakmu di rumah. Tetaplah kau yang menghantarkan keselamatan atas keberlangsungan hidupnya. Sri, bisa saja penyaksianmu ini kau tuliskan. Kau ceritakan sesuai sudut pandangmu saja. Apa yang kau lihat saja atau belum saja saat ini. Terima kasih Sri. Kaulah penyedia nikmat tanpa kata. Yeah.
Suwun, matur suwun, terima kasih. Salam budaya Rahayu. Thank you.